Ducha Świętego. Pan z wami. Появился человек, посланный przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on, by zaświadczyć o światłości i przygotować Panu lud doskonały. Гэтыми словами з антифони на уваход ми розпочинаємо нашу ділу в этой святої мши. Вітаю всіх вас, поважані брати і сестри, в нашій Лідській фари і збираємося в урочистость народження святого Яна Хрестителя. Подчас гэтай святой мши буду молиться в інтенції Шика з Сабіни, яку вспоминаємо у 9-ту годовину після смерті, так само Юзефа, якого вспоминаємо у 18-ту годовину після смерті, просячи об житті вічним для їх. А на початку tej mszy świętej znamy przed Bogiem, że jesteśmy słabi i grzeszni, abyśmy mogli godnie i czystym sercem złożyć to świętą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Wszechmogący, Panie Synu jednorodzonym, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzi grzech świata, zmiłuj się nad nami, który gładzi grzech świata, przybłaganie nasze, który zjedziesz po ręce Ojca, zmiłuj się nad nami. Maryjo, Wysokoście Święty, Wysokoście Chwały, Wysokoście Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga, Ojca nami. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, by przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Исаии. «Слухайте меня, вы сны, прислухайтесь, вы, далекие народы. Пан покликал меня з глониматі, знутра я назвав моє ім'я, зробив вусны мои, як острый меч, сховав меня у тени своей руки,
зрабіў мяне выбранай стралою, схаваў мяне ў сваім калчане і сказаў мне: ты слуга мой, Ізраіль, у табе я праслаўлюся. А я адказаў: дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу, але закон мой у Пана, і ўзнагорода мая ў Бога майго. А цяпер кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад лоня маці сваёй, слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраіль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраіля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі. Гэта Слова Божае. Читання книги Діїв апостолів. У тыя дні Павел сказав: Бог призначив отцам нашим Давіда королем, про якого і сказав, засвідчивши: Я знайшов Давіда, сина Єсея, мужа по серцю моєму, який виконає усе жадання моє. З ягоного потомства, поводле обіцяння, Бог вивів для Ізраїля спавцю Єсуса. Перед ягоным прыйсцем Ян проповедовал хрост покаяння усяму израильскому народу. Под конец своей деятельности Ян сказал: «Я не з'являюся тым, кім вы вылечыце мяне, але вось за мной ідзе той, кому я не варты развязать сандалі на ногах. Браты, сыны роду Абрагама, и тыя з вас, хто боится Бога, нам послано слово збавлення гэтага». Гэта Слово Божие. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Альжбеце надышоў час нарадзіць, яна нарадзіла сына, і пачулі суседзі і сваякі яе, што Пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць, і радаваліся разам з ёю. На 8-й дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага, Захарыем, але маці ягоная сказала ў адказ: «Не, але будзе названы Яном». І сказалі ёй, што няма нікога з сям'і яе, каго б называлі такім імем. І пыталіся на мігах у бацькі ягонага.
як бы хацеў назваць яго. Ён папрасіў таблічку і напісаў «Ян імя яго». І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя і развязаўся язык ягоны. І ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Усіх іхніх суседзяў ахапіў страх, і расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэі. Усе, хто чуў, разважалі пра ўсё гэта ў сэрцах сваіх і казалі, што ж гэта будзе за дзіця, бо рука Пана была з ім. А дзіця расло і ўзмацнялася духам і заставалася на пустыні да дня з'яўлення свайго перад Ізраілем. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Коротенькое разважание. Милованным Христе Пану, браты и сестры. Сегодня такое незвичайне свято, бо зазвичай у католицькім костюлі ми святкуємо день народження Єзуса і так само день народження Марії Маті Божої. І ось сьогодні народження святого Яна Хрестителя. Больш ніяких святих дня народження ми не вспоминаємо. І чому так адбываецца? Напэўна, вельмі цікаве было нараджэнне Яна Хрестителя. Памятаем про тое, што Альжбета была ўжо у даволі такі дарослым узросце, пажылой жанчынай, якая праз усё сваё жыццё не магла мець дзяцей. І мы бачым, што для Бога няма нічога немагчымага. Ён благаславляе сям'ю Захарыя і Эльжбеты, каб яны атрымалі дзіця. І то дзіця незвычайнае, дзіця, якому падрыхтавана вельмі вялікая місія, які будзе рыхтаваць, скажем так, почву для прыйсця Месіі. І таксама бачым цікавая сітуацыя з наданнем гэтага імя. Сваякі хацелі, каб яго назвалі як бацьку Захарыя, але і маці сказала, што ён будзе Янам. І таксама бацька, якога на пэўны час Бог закрыў вусны, адказвае ў гэты важны момант, што Ян будзе яго імя. І ўсе здзівіліся. Ян, што значыць Бог міласцівы, Бог, які любіць кожнага з нас, Бог, які таксама полюбіў гэту сям'ю Эльжбеты і Захарыя і даў у дарослым возрасце патомства, даў ім прарока, вельмі вялікага, апошняга старамантальнага прарока. І Бог любіць не толькі Альжбету чи Захарыя, але любіць кожнага з нас, бо гэты прарок быў пасланы для нас. Па сённяшні дзень вельмі актуальны прарок, і не заўсёды мы цэнім яго сёння ўрачыстасць, але часамі якое свята, напрыклад, святого Антонія, то, напэўна, больш людзей было ў касцёле. Альбо калі асвячаем нешта ў гонар святых, то таксама збіраецца шмат людзей. А сёння адзін найвялікшы прарок старатэстаментальны, і, на жаль, не так моцна ён шануецца. Што ён нам прыпамінае? Прыпамінае кожнаму з нас, што нам трэба выйсці на пустыню, каб пачуць голас Пана. Бачым і памятаем, які вобраз жыцця яго быў вельмі скромны. І ўсё гэта ён рабіў дзеля Божага валадарства. Чалавек, які ўсё сваё жыццё пасвяціў для Бога. Напэўна, і нам добра было б таксама ісці за прыклад
прикладом святого Яна Хрестителя. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца народженного, веру всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, нестворного, одиносудного Яйцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, с человеком. Он и так само за нас при Понтскім Пилате был замучен и похован, и на третий день воскрес поводле Писания. Взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале судить живых и померлых. Его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророк. Веру в один и святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест на отпущение грехов. До Бога, який об'явив свою милосердність, посилаючи Яна Хрестителя, як попередника своего Сына, вознесем наши покорные молитвы. Молимся за Святый Костел, каб ён закликал всех людей до навертания и покаяния. Тебе просим. Молимся за Святого Отца, каб ён нестомно обвещал свету Божия правды. Тебе просим. Молимся за габрейский народ, каб ён здолел распознать у Христе Збавцу свету. Тебе просим. Молимся об моцной веры для моладзі, каб яна заўсёды выбирала добро и знаходзіла радость у сустрэчы с Христом. Тебе просим. Молимся за переследованных христианов, каб яны атрымалі от Бога патрэбныя ласки и захавалі веру. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы добра падрыхтавалі свае сэрцы до сустрэчы с Христом у святой коммунии. Тебе просим. Молимся за померлых падчас гэтай святой мшы, асабліва за Шыка Сабіну, якую вспоминаем у 9-ту гадавіну пасля смерти, и Юзафа, якого вспоминаем у 18-ту гадавіну пасля смерти, и так само за наших близких змарлых, каб добрый Бог сам был их узнагородою. Тебе просим. Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, каб ён сведчыў свеце аб Твоей присутности и любови до всех людей, праз Христа, Пана нашего. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący,
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także użytek naszych. Wszechmogący Boże, składamy dary na Twoim ołtarzu, obchodząc należną czcią narodzenie Jana Chrzciciela, który zapowiedział przyjście Zbawiciela świata i wskazał, że jest nim Jezus Chrystus, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa wysławiamy cuda, których dokonałeś w życiu Jana Chrzciciela, największego między narodzonymi z niewiasty. Jego wybrałeś i uświęciłeś, aby przygotował drogę Chrystusowi. On jeszcze w łonie matki rozradował się z przybycia Zbawiciela, a Jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Jano chrzcił w Jordanie Twojego Syna, który chrzest ustanawiając dał wodzie moc uświęcenia, aż do końca Jan świadczył o światłości, a przez swoje męczeństwo złożył Chrystusowi najpiękniejsze świadectwo. Dlatego łączą się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełny są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy dzień narodzenia świętego Jana Chrzciciela, który przygotował drogę Twojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Twoją, Panie Jezu, wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym biskupem Aleksandrem, z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Janem Chrzcicielem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Boże,
и свято благословений, кто же застали воззвание на Его учта. Пане не есть годен, aby słyszysz do mnie, ale powie tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Поселение на учте небесного баранка просим Тебя, Боже,
aby apostol czerpiąc radość z narodzin świętego Jana Chrzciciela, uznał sprawcę swojego odrodzenia w Chrystusie, którego przyjście Jan zapowiedział. Przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu. Proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty samo przeznaczyłeś. Amen. Дякую всім за дар супольної молитви. Після мши нас ще чекає зустріча організаційна з тими, хто пойде разом з нами в Буцлав. А тепер на сьогоднішній вечір з вірою приймемо Боже благословення. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.